чилер квез аквазвайвал, районда мад михьивилин кӀвалахар давам жезва. Къе алай вахтунда чун цӀеридини муькъвен кьилел акъвазнава. Чаз аквазва ина Кьасумхуьруьн поселениеди гьихьтин кӀвалах кьиле тухузватӀа. И кӀвалахар тухунин хивчи себеб авачиз туш, гатфарин вахт я, къе-пака чаз гъалибвилин сувар къвезва ва гьакӀни чаз чи гъиле 18 лагьай майдиз жезвай чи СтӀал Сулейман бубадин еке мярекатар. Чун район гьазур я чаз мугьманар кьабулиз, гьакӀ хьайила къе чна инал жезвай кӀвалахрикай квез са бицӀи суьгьбетда къалурда, гьихьтин кӀвалахар арадал гъизватӀа, гъанватӀа ва гъиле аматӀа. Чухсагъул, Далгатаз, вири коллектив экъечӀна къе субботник авуна, ширер язва куьгьне мекъуьз. Аллагьди хуьй вуч, гена чан сагъвал гурай гьадаз, вири ада коллективди эвер авурла, чун вири экъечӀна, ингье чна кӀвалах куьтягьиз давамарзава. Чун гила 9 лагьай майдизни гьазур жезва, чи работникар вири атана, зегьмет чӀугвазва, Аллагьди хуьй чеб. Мукьварал жеда СтӀал Сулейманан мярекатар, СтӀал Сулейман бубадин. Гьадазни гьазурвилер ийизва, бегьена атӀуз вири кӀвалахар юва-ювашди башламишда ман чна куьмек гуда. Садани ваъ авунвач, вири коллектив экъечӀна, даже советдин работникарни. Исятда вад алай работникар Кьасумхуьруьн администрациядин, сельсовет Касумкентский, коллективни вири экъечӀна къе иски мекъуьз. Им муьгъ сад мир кьван порядокда твада лагьана, им освежитьна, са кӀус шир яна, совместно ЖКХ-дин работникрихъ галаз. Къвезвайбур суварар я, 1 май жезва, 9 май жезва, ахпа чи Сулейман бубадин суварин йикъар. Гьавиляй чна чавай жедай са куьмек гузва, са михьивал, иервал ийиз чи район патал, чи халкь патал чна зегьмет чӀугвазва.